Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nopri Utama, NIM 2128004, periode D3 Keperawatan. Di sini saya akan memaparkan video tentang cara tarik nafas dalam dan batuk efektif. Yang pertama kita lakukan yaitu tarik nafas melalui hidung, tarik nafas kuat mungkin, lalu hembuskan melalui mulut dengan bentuk seperti bersiul. Contohnya seperti ini. Baiklah, seperti itulah contohnya. Kurang lebihnya saya minta maaf. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.